tere taas, seekord räägime teile uuenduskuuri läbinud Peugeot 308 SV-st ehk universaalkirjaga versioonist. Kui mõned aastad tagasi, umbes 4 aastat, tuli Peugeot välja oma 308-ga, siis nägi see välja väga uhke, aga mina olin sellest väga lummatud tema tehnoloogiliste abilistele ja disainile ja kõigele muule. Nüüd on tulnud facelift ja minu arust need muudatused pole piisavad. Esiotsa on küll nagu muutunud veidikene, tulnud on LED-tuled, nii esituled, suuna kui ka udutuled, need on kõik siis LED-tuled, kuigi tagaots on natukene nagu juba vanaaegne. Ja sportlikumatel mudelitel on olemas ka taga lõikav diffuuser. Sees on olemas ka 3D naviseade, kuvab kõik vajalikud asjad, lähimad bensiinijaamad, lähimad parkimiskohad, ilmateenistuse ja kui sa peale maksad, siis sa näed ka ohutsoone, mis su ümber on. Mirror screeniga saad ühendada oma nutitelefoni või siis nutitelefoni saad siis Android autoga või Apple CarPlayga. Tema mootori valik algab 1,2 liitrise 81 kilovatise mootoriga, millel on 110 hobujõudu ja see on bensiinimootor 5,5 käigulise manuaalkäigu kastiga, siis on 1,2 liitrine bensiinimootor 96 kilovatine 130 hobujõuline 6 käigulise manuaali või automaatkäigu kastiga. Siis juba liigume natukene edasi bensiinimootoritest diiselmootorite pärusmaale ja seal ootab meid ees 1,6 liitrine Blue HDI 100 hobujõuline diiselmootor ja kõige võimsam mootor on tal 2 liitrine Blue HDI 150 hobujõuline 110 kilovatine mootor ja ka see 2 liitrine mootor võiks olla sutsu võimsam. Võiks arvata, et ta võiks olla sutsu võimsam. Uuenduste koha pealt on tal veel 16-tolised valuväljed. Ja tal on olemas siis kokpit, uhke ekraan, hea tapp-display, näidikublokk. Telgede vahe on tal 2730 millimeetrit. Ja hinnad algavad tal 15 900 eurost. Ja hind on ka natukene nagu kõrge võitu, et võiks olla veidi madalam sellise auto kohta, sest tegu pole ju 508-ga, tegu on ju väiksema autoga. Kütusekulud jäävad tal nii 4 kuni 6 liitri vahemikku, nii et selle poolest on ta ökonoomne auto ja pole midagi talle ette heita selles valdkonnas, kuigi jah, disain oleks võinud olla veidikene äkilisem siis ja rohkem oleks võinud neid uuendusi olla, et disainit näeb ta välja natukene liiga emotsioonitu. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal, siis räägime veel ühest uuest autost, aga ülejärgmisel nädalal teeme juba kokkuvõtte sellest aastast ja toome ära siis kõige paremad selle aasta autod ja 2018. aastal paneme samas vaimus edasi oma Nice Luxury videodest ja siis ka ilma ei jää ja näete neid ikka minu neid edasi. Seniks aga liikuge turvaliselt ja kohtume järgmisel nädalal ja siis tutvustame ühte päris huvitavat ja uut autot, mille ta küll praegu ei oska ära arvata.